Nyob zoo na ib tsoom uas kwv tij neej tsa phooj ywg uas cov nyob deb nyob ze. Xyoo no peb zom av liab ua tswv cuab noj peb caug, ces yog li no uas kuj muaj ntawv caw tuaj rau cov kis las uas ncaws pob raj hmab a vub xaum, cov li 40 xyoo nce mus yom. Nyob rau daim npav txwm mas hais tias vas thib 23, 22, 23 mam ncaws no, tab sis mas muab sib tham los mus ces yuav kom peb cov a vub xaum pawj uas xab nam no ces vas thib 15 lawv yuav ncaws uas cov hluas lawm, ces yog no kom uas tswv zos lawv yuav kom peb ncaws hnub vas thib 14 no na, hnub vas thib 14 peb ncaws ib hnub ntawd kom tas no ces cov kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze xws li nyob rau uas Noom Xoom Hoob, Na Xa La, Ngam Ob, Tim Xab Maim, Thaj Kaus Hais, leej twg tau pom lawm no los xav tias tuaj koom peb thiab no los xa npe los yog uas tsis xa npe los ceeb tuaj rau kuv ua ntej lawm. Ceeb tuaj rau kuv ua Vam Tshaj, tus lej xov tooj yog 29550080 na. Yog leej twg tias xav koom thiab no ces ceeb tuaj rau kuv ua ntej, txhawm rau peb muab coj los mus, peb thiaj paub los mus sib tham tias peb ua ncaws tsawg moos rau tsawg moos na.